Jan Brzechwa. Pali się. Leciała mucha z Łodzi do Zgierza. Po drodze patrzy strażacka wieża. Na wieży strażak zasnął i chrapie. W dole pod wieżą gapią się gapie. Mucha strażaka ugryzła srodze. Podskoczył strażak na jednej nodze. Spogląda, gapie w dole zebrali się. Wkoło rozejrzał się. Orety, pali się! Pożar widoczny, tak jak na dłoni, złapał za sznurek, na alarm dzwoni. Pożar, panowie, wstawać, panowie, dom się zapalił na Julianowie. Z łóżek strażacy szybko zerwali się. Pali się, pali się, pali się. Burmistrz zobaczył łunę z oddali. Co to się pali? Gdzie to się pali? Na Sienkiewicza? Na Kołłątaja? Czy też w alei 1 maja? Może spółdzielnia, może piekarnia. Łuna już całe niebo ogarnia. Stali strażacy, szybko ubrali się. Pali się, pali się, pali się, pali się. Wyszli na balkon sędzia z sędziną. Doktor, choć mocno spał pod pierzyną, wybiegł i patrzy z poważną miną. Z okna wychylił głowę mierniczy, a już profesor sprzeciwka krzyczy. Obywatele, wiadra przynieście, wszyscy na rynek, pali się w mieście. Dom cały w ogniu, zaraz zawali się, pali się, pali się, pali się, pali się. Biegną już ludzie z szybkością wielką, więc nauczyciel z nauczycielką, fryzjer, sekretarz, telegrafista, no i milicjant, rzecz oczywista. Straż jest gotowa w ciągu minuty. Konia prowadzą. Koń nie podkuty. Trzeba zawołać szybko kowala. Pożar na dobre już się rozpala. Prędzej. Gdzie kowal? To nie zabawka. Dawać sikawkę. Gdzie jest sikawka? Z pompą zepsutą niełatwa sprawa. Woda do beczki. Beczka dziurawa. Trudno. To każdej beczce się zdarza. Który tam? Prędzej dawać bednarza. Zbierać siekiery, haki i liny. Pali się w mieście już od godziny. Pali się, pali się, pali się, pali się. Wreszcie strażacy szybko zebrali się. Beczkę zatkali drewnianym czopem. Jadą już, jadą, pędzą galopem. Przez Sienkiewicza, przez Kołłątaja, prosto w aleję 1 maja. Już przyjechali, już zatrzymali się. Pali się, pali się, pali się, pali się. Co to się pali? Gdzie to się pali? Teren zbadali, ludzi spytali i pojechali galopem dalej. Gdzie to się pali? Może to tam? Jadą i trąbią. Tram, tra, ta, tam. Jadą na Wrotę, Rybną, Browarną, a na Browarnej od dymu czarno. Wszyscy czekają na straż pożarną, więc na Browarnej się zatrzymali. Gdzie to się pali? Tutaj się pali. Z całej ulicy ludzi zebrali się. Pali się, pali się, pali się, pali się. Biegną strażacy, rzucają liny. Tymi linami ciągną drabinę. Łażą do góry, pną się na mury. Tną siekierami, aż lecą wióry. 4 strażaków staje przy pompie. Zaraz się ogień w wodzie ukąpie. To nie przelewki, to nie zabawki. Tryska strumieniem woda z sikawki. Syczą płomienie, syczą i mokną. Tryska strumieniem woda przez okno. Już do komina sięga drabina. Z okna na ziemię leci pierzyna. Za nią poduszki, szafa, komoda. W każdej szufladzie komody woda. Kot jest na dachu, trwodze się miota. Biegną strażacy ratować kota. Włażą do góry, pną się na mury, tną siekierami, aż lecą wióry. W dół spadają kosze, tobołki, stołki fikają z okien koziołki. Jeszcze 2 łóżka, jeszcze 2 ławki, a tam się leje woda z sikawki. Tak pracowali dzielni strażacy, że ich zalewał pot podczas pracy. Jeden z drabiny przy tym się zwalił, drugi czuprynę sobie osmalił. Trzeci na dachu tkwiąc niewygodnie zawisł na gwoździu i rozdarł spodnie.
a ci przy pompie w żałosnym stanie wzdychali – Pomóż, święty Florianie! Tak pracowali, że już po chwili pożar stłumili i ugasili. Jeszcze dniące gdzieniegdzie głownie pozalewali kwadrans dosłownie. Jeszcze sprawdzili wszystkie kominy, zdjęli drabiny, haki i liny. Jeszcze postali sobie troszeczkę, załadowali pompę na beczkę, z ludźmi odbyli krótką rozmowę, wreszcie krzyknęli – odjazd, gotowe! Jadą z powrotem, jadą z turkotem, jadą browarną, rybną, nawrotem. Jadą i trąbią – tram, tra, ta, tam. Ludzie po drodze gapią się z bram, śmieją się do nich dziewczęta z okien i każdy dumnym spogląda okiem. Rzadko bywają strażacy tacy. Tacy strażacy to są strażacy. Takich strażaków potrzeba nam. Tra, tra, ta, tam. Tra, ta, ta, tam. Mucha wracała właśnie do łodzi. Strażak na wieży kichnął. Nie szkodzi. Inni strażacy po ciężkiej pracy myją się, czyszczą, jak to strażacy. Koń w stajni grzebie nową podkową, a beczka błyszczy obręczą nową. Mucha spojrzała i odleciała. Tak się skończyła historia cała.